Awe ta e prome dia den e caso cu Comision Salba Urirama a entama contra gobierno di Aruba cu e proposito pa no bin cu un di dos parke di molina den vecindario. Nos a combersa cu e presidente di comision pa haya un bista di con a bay cu e prome dia. Segun señor Henriquez, e partido contrario a faya den no conduci estudio apropia pa e plan di un di dos parke di molina di biento pa nos isla. A sali na kla anto ku gobièrnu mes no tin pruebanan pa hustifiká nan ponensia. Nan ta nan a bisa ku ya nos ponensianan no ta bèrdat, ku no tin base kisenan, pero esei tabata gewoon manera un smoke screen pasobra anan no por a prueba ku nos no ta korekto. Anos si por a prueba ku nos ta korekto. Na Hulanda mes ku den un área ku no tin biento e e tin un uitstraling di dos kilometer leu ku ta afektá e ser humano. Dus akinan den kombersashon ku e mesun profèser ku a hasi e estudio aki pa Maastricht, e ta un profèser di di Denemarken, a prueba esei na na Maastricht, kaminda ku e proyekto na Maastricht no a bai dor pasobra e projectontwikkelaar no kier asumí e responsabilidat di e planschade. Segun e presidente di e komishon Salva Urirama, nos leinan ta antikuá i no por ni adaptá esakinan pa por yega na un solushon pa e mashinnan moderno aki. I riba dje riba e parti di di economico financiero, gobierno no por a prueba tampoco contundentemente cu e cos aki ta beneficioso pa e pais. Pasobra bo no tin un kosten en baten analyse, un cost benefit analysis cu cu por prueba esey. Dus nan ta papia hopi, pero nan ta prueba nada y esey mi ta haya jammer pasobra bo ta nan bisa manipulando un un comunidad, un pueblo, un pais pa den e rumbo groen aki nan, pero bo no tin nada, bo no tin niun doelstelling pa e algemene belang. E ta reitera cu no ta contra e desaroyo di un pais sostenibel, pero mester ta cauteloso di con leu ta bay pa logra esaki. Durante e conversacion a toca e tema di otro paisnan cu a sa di involucra e gigantenan aki den nan infrastructura y te hasta por menciona cu pa e habitantenan e ta algo masha normal. Un bon ehempel ta e estado Mericano, Texas. Bon, en particular na Texas, mi ta consciente di esey cu tin hopi caso den corte caba cu hendenan ta entrega keho. Pasobra tambe nan ta kere riba un groen en energie, no, pa e beneficio ambiental, pero te cuanto bo ta beneficia e ambiente, no, ten coste di economie, no? Y no ta pasobra nan ta poni na Merca of nan ta poni un caminda, no, cu ta cerca di un cas of no ta cerca di un cas, esey ke men cu ta bon. No, ta tur cos ta depende kico e leynan ta bisa na e parti na e region einan y con leu nan nan ta nan mes ta cu e estudio tras e con aki. Y pa locual ta trata Aruba mes, señor Henriquez ta sinti cu e tin un caso hopi fuerte. Nos pleitnota cu nos a presenta tambe tawata tin dos persona, no no cu ta famia di otro, pero dos persona cu ta biba na distancia basta leu for di otro, cu ta experienciando e efectonan negativo na Vader Piet. Un di nan ta biba mas cerca cu otro, no, y tur dos ta experiencia insomnia, slaapverstoring, di locual cu ta exactamente cu e Deense rapport ta prueba. Otro, un di nan ta no solamente e insomnia, pero stress tambe. No? Y tur esakinan a cuminsa manifesta nan mes despues cu e windmolennan a wordo poni. Bo ta sinti cu bo ta un paso mas cerca despues di locual cu a pasa awe? Mi ta kere nos ta 10 paso mas cerca, pasobra mirando e reaccion di hues mes, hues mes ta cuestiona gobierno hopi, abogado di gobierno hopi riba e asunto cu nan no a trece nada, ningun prueba pa contradeci e puntonan. No? Anto, e mes ta wak cu e cos aki ta bay Ta un kaso ku ta bai dura basta tempu den korte. Dia 4 e ta bai duna su uitspraak, no? Pero e mes ta wak ku e kaso no ta bai keda te einan. I mi por bisa bo tambe ku nos ta keda bringa te final.